Çavkaniyên ragihandin çeteyên hikûmeta Demkiya Sûriyeyê îro serê sibê bi sedan şêniyên taxên Şêx Mexsûd Eşrefî yên Helebê revandine. Çeteyan jin birin mizgeftan û mêr jî birin ciyekî nediyar. Li gorî çavkaniyan çeteyan li benda kontrolê ya awarid bi dehan ciwan revandin navên hin kesên hatine revandin evin: Mistefa Hisên, Adil Hisên, Ziyad Hisên, Şengiyar Hisên, Rêzan Hesen, Naîma Nasan, Aslan Abdullah El-Hadi, Edhem Abdullah El-Hadi, Cemil Mustafa û Mihemed Hemo. هم احمد عثمان هم احمد عمر الحمد لله الذي اذلهم ونصر عمدهم. الحمد لله. هذول مشاريع الفدراليه. هذول مشاريع الفدراليه مراهده قنديل قصد مجرمه.